Snăn hruê anei, msĕ si anak Đêga čư̆ čhiăng drei phung dôk jưh đăp ti ala čar Thái Lan, snăn pôlis Thái Lan mă truh kơ 181 čô krư̆ ti sở di trú IDC. Snăn hlăm mnuih ñu krư̆, jih jang wăt điêt prŏng mơ̆ng wang, wăt mduôn khua, lu snăk găp anei jih pul. Snăn ñu krư̆ hŏng ênoh 2 thŭn mkrah. Snăn leh ñu krư̆ 2 thŭn mkrah, snăn sa čô hmei jing kbŭt čar gŭm tui prăk 1500 đô la. Snăn kbŭt čar gŭm brei knŭk kna Thái Lan pŏk mđuĕ hmei dơ̆ng mơ̆ng sở di trú IDC kbiă tač. Snăn leh kbiă tač, snăn hmei dôk truh kơ mông anei. Snăn đa đa msĕ si dưi nao ti Canada. Lu mnuih gŏ sang dưi nao Canada. Msĕ si diih ƀuh leh. Kâo mđing, kâo mđung, msĕ si rup, leh anăn klei blŭ, hlăm kênh YouTube Êđê Mdrak News, grăp blư̆ diñu nao. Msĕ si mrâo anei, mùng 1 tháng 12 mdih ăt sa boh gŏ sang nao mơh. Snăn hruê anei, kâo čiăng hưn thâo hŏng găp anei jih pul drei. Ti anăp anei, hlei čar anak Đêga čư̆ čhiăng drei lŏ nao dơ̆ng, snăn đơ phung arăng krư̆, msĕ si ti sở di trú IDC, hlăm pul, êpul phung 181 čô. Ñu dưi nao dua păn boh gŏ êsei ti ala čar Amêrik anăp anei, ơ găp anei jih pul. Snăn si ngă ñu nao, ñu nao, msĕ si ară anei, đa đa dôk tlŏ êa drao, đa đa msĕ si dôk khám hlei pô mâo klei ruă, nao msĕ si mdrao klei ruă, hlei pô amâo mâo ôh jing mă êrah nao tlŏ, chuẩn bị lŏ nao ti anăp anei, ti êdeh phiơr nao ti ala čar Amêrik, ơ găp anei jih pul. Snăn kơ jih jang klei anăn, drei ƀuh, drei thâo. Si ngă, hlăm hdruôm hră Aê Diê lač, hlăm hdruôm hră Mathiơ kdrêč 24 êlan 13. Si ngă ñu lač. Jih jang klei truh, jih jang klei găn, ƀiădah Aê Diê lač, brei diih gĭr, hlei pô gĭr tơl knhal tuč srăng tlaih. Amâo mâo lŏ soh ôh găp anei jih pul lah. Jih jang klei găn, jih jang klei truh, jih jang klei knap mñai, klei huĭ hyưt, klei djiê. Aê Diê wĭt lač yơh mông anei. Hlei pô gĭr tơl knhal tuč srăng tlaih. Snăn dua păn boh gŏ êsei anei amra nao ti čar Amêrik anăp anei găp anei jih pul lah. Snăn jih jang klei anăn. Snăn Aê Diê lač, Aê Diê pap kơ pô luă gŭ, leh Aê Diê lông dlăng, Aê Diê jing msei knur, Aê Diê srăng bi rai êlan phung ƀai, leh Aê Diê jing msei knur, hlei ruă jơ̆ng ñu hĕ, amâodah msei knur ruă. Pô ƀai, pô jhat jing jơ̆ng, Aê Diê jing msei knur. Snăn klei Aê Diê blŭ jing ƀơ̆ng hĭn kơ đao gưm dua nah mta, klei Aê Diê blŭ jing myang, klei Aê Diê blŭ jing hdĭp nanao hlŏng lar hlŏng lar. Klei lăn ala jing, ñu srăng êgao tuč, klei Aê Diê jing, klei Aê Diê blŭ amâo mâo êgao tuč găp anei jih pul. Si ñu blŭ si klei sĭt, si ñu blŭ si klei anăn ñu mâo sĭt, truh sĭt. Snăn drei ƀuh kơ hruê anei. Jih jang diih kâo, kâo ăt mơak mơh. Ayŏng amai adei drei, djuê ana drei, găp djuê drei. Jih jang phung dua păn boh gŏ êsei amra nao ti čar Amêrik anăp anei lŏ sa blư̆ dơ̆ng. Snăn ơ găp anei jih pul. Snăn klei găn truh, klei čŏk hia, klei hnĭng ênguôt. Đa đa mâo mnuih drei ñu hriê, ƀiădah si ngă kơ klei truh kơ ñu jing ƀiă đuč, điêt đuč, ñu amâo mâo klei msĕ si huĭ hyưt ôh. Snăn kâo ƀuh leh pôlis Thái Lan mă ñu, bi mŭt ñu hlăm sang war. Snăn ñu kĭ hră đuĕ wĭt yơh. Leh anăn ñu wĭt truh sang. Kăn mâo klei arăng duah ngă lei. Đa wĭt truh sang, arăng lŏ čăm, arăng lŏ biêng, arăng lŏ ngă jhat, lŏ hriê dơ̆ng, ênguôt snăk. Snăn kơ jih jang klei anăn. Đa đa, hlei pô ƀuh leh kơ klei msĕ si knŭk kna cộng sản, Yuăn klin ngă jhat ƀai, tơdah wĭt gơ̆ djiê, jăk gơ̆ djiê tinei, lu mnuih dôk tinei găp anei jih pul. Ƀiădah lu gŏ sang dôk čĭu, tơdah djiê amâodah hdĭp jăk djiê tinei ñu lač. Wĭt ti Việt Nam djiê yơh, dôk tinei jing djiê mduôn. Djiê amâo mâo dih anei ôh, êsei djam arăng brei, êsei huă arăng brei. Snăn jing jăk djiê tinei ñu lač, djiê mduôn. Wĭt ti Việt Nam amâo mâo djiê mduôn ôh, djiê cộng sản djiê yơh, ngă êa drao gun yơh. Snăn jih jang klei anăn. Digơ̆ gĭr, ƀiădah truh kơ mông anei, Aê Diê wĭt lač yơh, mrâo msĕ si dua păn boh gŏ êsei. Snăn êlâo hĭn kơ anăn kâo tuôm hưn leh mơh hŏng găp anei jih pul, lu snăk ala čar dưi nao phă Canada. Msĕ si mrâo anei, drei ƀuh, mùng 1 dih, hlei pô anăn jing phung ƀuôn Êa Yông, sa boh gŏ sang digơ̆ jing mâo kjuh čô. Snăn ti anăp anei msĕ si kâo lač mơ̆ng anei. Amâo lŏ ƀiă ôh, dua păn boh gŏ êsei. Truh kơ 60 čô amra nao ti čar Amêrik. Yua ya ngă, Aê Diê pap kơ pô luă gŭ, Aê Diê dôk yŏng dŏng mtlaih kơ pô arăng ktư̆ juă găp anei jih pul. Aê Diê amâo phưi tha ôh. Drei jing čô anak Aê Diê, drei jing dĭng buăl Aê Diê. Msĕ snăn, Aê Diê ƀuăn, Aê Diê amâo lui tha ôh. Drei jing anak mâo ama. Hlei ama drei jing, Aê Diê ama. Ih ƀuh yơh. Drei jing dĭng buăl Aê Diê. Čô anak Aê Diê, drei jing biăp ñu. Snăn ñu khăp, ñu pap, ñu kjŏng, ñu mtlaih. Jih jang klei anăn. Klei čŏk hia drei, klei hnĭng ênguôt drei, klei huĭ hyưt drei, jing Aê Diê dôk mbĭt hŏng drei. Amâo mâo pô lŏ dưi ngă drei ôh, msĕ snăn. Snăn kơ jih jang klei anăn. Msĕ si kâo lač mơ̆ng anei. Amâo djŏ lŏ ƀiă ôh. Sa čô hmei dôk hlăm sở di trú IDC. Snăn si ngă kbŭt čar gŭm brei prăk kơ ala čar Thái, kơ chính phủ Thái, kơ công an Thái. Msĕ si ñu pia, Yuăn lač mua chuộc, 1500 đô la. 1500 đô la anei lĕ jing 52.000 prăk baht. Hlăm 1 đô lĕ 3.000. Snăn jih jang hmei 181 čô, hdŭm prăk, hdŭm triệu đô la Mi. Diih thâo yơh. Snăn jih jang klei anăn, ñu amâo srăng jing hơăi mang ôh. Yua ya ngă, msĕ si Aê Diê lač, hlei pô gĭr tơl knhal tuč srăng tlaih, snăn drei khăm gĭr. Leh anăn UN ñu ƀuh. Tơdah mnuih arăng amâo mâo ngă jhat ôh, ñu amâo dưi chịu ôh anôk knap, anôk mñai hlăm sang hlŭn mnă. Êsei huă amâo mâo, djam ƀơ̆ng amâo mâo. Ruih keh. Ƀiădah kơ jih klei anăn, ñu amâo mâo wĭt ôh. Snăn UN ƀuh jih kơ klei anăn. UN xác minh ñu pia hŏng klei sĭt, hŏng klei klă, hŏng klei nik, snăn UN tŏng đuĕ. Leh anăn UN ngă hră mơar, dŏng mtlaih đuĕ nao ti ala čar, msĕ si ñu pia mah jiăng ayŏng adei drei. Đa đa Canada, đa đa Mi, đa đa msĕ si lu, msĕ si čar mrâo anei, đa Phần Lan, đa Thụy Điển, msĕ snăn găp djuê pul. Snăn kơ jih jang klei anăn. Djŏ ôh, Đêga drei lač drei nao, msĕ si drei ƀuh hlei pô mâo klei truh, msĕ si ti krah gŏ sang gơ̆. Amâo djŏ djuê ana drei ôh, drei nao, êgah jơ̆ng, drei dôk dơ̆ng, drei đuĕ wĭt, drei nao, drei dôk guôn, êgah tluôn, drei đuĕ wĭt, amâo djŏ snăn ôh. Snăn kơ jih jang, ñu pia, klei Đêga drei, klei hnĭng ênguôt, klei čŏk hia, klei huĭ hyưt. Snăn si ngă, drei ƀuh, msĕ si ti ala dap kngư čư̆ čhiăng drei, anak Đêga čư̆ čhiăng drei, knŭk kna klin ktư̆ juă ngă jhat ƀai, knŭk kna klin kăm ghă drei đăo Aê Diê, knŭk kna klin plah mă lăn ala êa juh drei. Si ngă ñu ngă, ñu krư̆, ñu kđăl, ñu ngă jhat ƀai kơ drei. Ênguôt snăk găp djuê pul ah. Ƀiădah kơ jih klei anăn, snăn drei dôk ti ala dap kngư čư̆ čhiăng, amâo lŏ dưi dôk ôh, snăn drei hriê mbăng hdĭp. Đa đa ti ala čar msĕ si Campuchia. Đa đa ti ala čar msĕ si Bangkok, Thái Lan. Snăn kơ jih klei anăn jing si ngă drei ƀuh. Snăn msĕ si hruê 28, mlan 8 thŭn 2018. Si ngă drei ƀuh, drei thâo. Snăn chính kâo pô, Yuăn lač đích thân kâo pô, dôk ti ala čar Thái Lan, msĕ snăn. Si ngă, hmei dôk pĭt 5 mông aguah. Snăn kơ jih klei anăn msĕ si pôlis Thái Lan ñu mă krư̆. Yua ya ngă, hmei hriê jing jưh kđap, hmei amâo mâo msĕ si ñu pia hră mơar ôh. Yuăn lač di cư bất hợp pháp. Drei hriê êgao hdră, hdră bhiăn msĕ si knŭk kna Thái Lan, čar Thái Lan ñu mă krư̆ yơh, găp djuê pul ah. Msĕ snăn. Snăn jing hiệp ước dŏ hŏng Liên Hiệp Quốc vào năm 51, 1951, Thái Lan ñu amâo ký ôh, ñu mâo văn phòng, ƀiădah ñu amâo mâo trại ôh, snăn ñu mâo klei dưi mă. Snăn ñu mă krư̆, ñu kđăl hlăm phung hmei 181 čô. Kơ jih jang phung krư̆, snăn êjai kâo dôk ti IDC, kâo ƀuh sở di trú IDC. Snăn hlei pô, snăn mâo dua čô ayŏng adei ñu, phung ayŏng adei Jarai. Snăn Rmah Hô, ñu nao ti ala čar Amêrik mbĭt hŏng ama ñu. Anăn mnuih msĕ si Yuăn lač đầu tiên nao êlâo ti čar Amêrik. Bi ti tluôn anăn, kâo ƀuh lu snăk mnuih dưi nao. Hlei pô, snăn ăt mnuih arăng krư̆ mơh, msĕ si Ama Hñư nao Canada. Leh Ama Kư̆, leh Ama Hrư̆, ăt nao Canada mơh, lu boh gŏ sang. Leh anăn lu, msĕ si ti tluôn anăn, lu snăk. Snăn, jih jang klei anăn, anăn yơh jing phung mnuih tal êlâo dưi nao ti ala čar Canada. Msĕ snăn. Snăn, bi hruê anei, ăt msĕ mơh găp djuê pul ah, snăn kơ jih jang klei hnĭng ênguôt, klei čŏk hia, klei huĭ hyưt. Arăng krư̆ leh msĕ si pôlis Yuăn klin, mă krư̆ ti ala čar dap kngư čư̆ čhiăng. Yua plah mă lăn ala êa juh drei, yua klei đi, êngiê klei đăo drei amâo mâo ôh, snăn drei ƀuh hlŏng kơ hruê mlam anei. Yuăn klin amâo brei drei msĕ si kkuh mpŭ hŏng klei êngiê, hŏng klei hnŭk ênang, hŏng klei jăk ôh. Yuăn klin dôk kăm ghă, dôk ngă jhat ƀai kơ drei ênguôt snăk. Snăn kơ jih jang klei anăn si ngă, jing hŏng đuĕ kơ klei Yuăn tiŏ bi mdjiê, tiŏ mnah, tiŏ mblah, tiŏ koh, tiŏ tlŏ. Snăn drei mlih hŏng hđeh êrah drei. Snăn tui si kâo, kâo lŏ wĭt ti tluôn, kâo huĭ snăk găp djuê pul ah. Yua ya ngă, kâo thâo diih kâo. Yuăn amâo mâo rông kâo ôh, kâo yua ya ngă, grăp mnĭt, grăp mmông, grăp yang hruê ƀlĕ, kâo hưn mdah jih kơ ya klei knŭk kna klin ngă jhat ƀai kơ djuê ana drei. Msĕ si ti Gia Lai, amâodah ti Dak Lak, mâo lu anôk mkăn đa đa, msĕ si Phú Yên. Digơ̆ hưn hriê grăp hruê, grăp mnĭt, grăp mmông, msĕ si hruê anei ăt msĕ mơh. Lŏ hưn dơ̆ng, ya ngă, ênơ̆ng klei, snăn ñu pia ti plei Pir, leh ti plei Hra, knŭk kna klin dôk ngă jhat, dôk kăm ghă, amâo brei kkuh mpŭ kơ Aê Diê, drông Noel, amâo brei msĕ si đĭ êdeh, ñu pia êdeh kông nông nao pưk hma mă hĕ jih, kâo ăt hưn mdah mơh. Kơ jih jang klei anăn, snăn diih kâo diih thâo, kâo mdah jih yơh, snăn tơdah kâo lŏ kdŭn pơ tluôn, kâo amâo mâo mdê ôh hŏng mô̆ êlâo, jing kâo srăng jing boh hra yơh. Anăn jing klei bi hriêng, bi kâo lĕ jing ñu djiê luč yơh, ăt diih thâo mơh, knŭk kna klin amâo rông kâo ôh. Snăn kơ jih jang klei anăn, kâo gĭr, kâo nao phă anăp. Si ñu srăng truh, si ñu srăng jing, kâo amâo lŏ kdŭn tluôn ôh găp djuê pul ah. Msĕ snăn, kâo brei diih thâo, snăn ăt diih ƀuh mơh, leh ăt diih thâo mơh. Msĕ snăn. Snăn, msĕ si klei mơak, klei jăk kơ jih jang, kơ diih kâo drei ƀuh, msĕ si ti anăp anei. Kâo lŏ sblư̆, dôk păn boh gŏ sang, mra nao ti čar Amêrik, ară anei diñu dôk tlŏ êa drao. Dôk msĕ si ñu pia ksiêm iêp klei ruă diñu. Phung UN dôk mgŭn, mdrao mgŭn, leh anăn diñu srăng nao čar Amêrik ti anăp anei, jih jang klei anăn, găp djuê pul. Ƀiădah, bi phung dôk hlăm tač, UN ka mă ba ôh. Bi phung anei lĕ jing phung mâo hră krư̆ sở di trú IDC, phung anei yơh nao êlâo, msĕ snăn găp djuê pul. Snăn tinei mmông jih leh.